Horas bangsa Batak ditiki majo parhudulon di akka ulaun adat baik ulaun pesta ujuk dohot ulaun habut niroha jot do Raja Parhata mabahen kesalahan manang kesilapan naso panagaman buasa dohon nawi naso panagaman alanang somal don diulahon jaladang adong na mengkritisi ungkapanon. Kami dapat pembelajaran sian amata Eporus Emeritus Pendeta Dr. Bonar Napitupulu tarsingot tu pakateon ni Raja Parhata dina mabahen menang majo di parhudulon di akaulaun. Molo tudonga sahuta di ulaun pesta ujuk nang ulaun habut niroha jot do idokon marsedo padopa mahita amang raja donga sahuta. Tu hula-hula nami, tulang nami, bona tulang nami, bona niari, tulang robot. Hula-hula na marhamarang gido ula-ula na poso. Di siamun nami mahamu, raja nami, raja bulun. Nang dihita na mardongat tubuh sahudulam mahita, suang-suang nang dihamu pariban nami, rap sahudulam mahita raja ni pariban. Alai, pajodi simatua ni buru dok bere. Dihabirang nami hamu amang buru, asa adong suruhan nami. Odo na dikritisi amang Eporus Emeritus HKBP Pendeta Bonar Napitupulu. Nama dok dang hata dirajai. Nama dok dihabirang nami hamu amang buru. Dakya bainon ni hula-hula dihabirang na akaburu doh berena. Alai ikut dohonon ni Raja Parhata do tujuloanon. Ima pesan ni Opui Eporus Emeritus Pendeta Dr. Bonar Napitupulu dilabung nami mahamu amang buru bisa memuna asa hatop anon lau makobasi manang mangurupi hami aka hula-hula muna do tulang muna. Ima pangidoan asa rajatong pamuroni unang didokon dihabirang nami hamu alai dilabung nami mahamu ang buru di siamu muna hami. Ima hata ni raja dinalaho pasangapon buru simatuani buru dohok bere. Horas bangsa Batak, mari kita menerima kritikan, menerima masukan dengan lebih beretika. Horasma semoga ini bermanfaat. Tolong jika bermanfaat, like, komen, dan share ke komunitasmu agar semakin banyak yang paham tentang adat budaya Batak. Horas bangsa Batak.